Diolch i chi am ymuno efo ni, a croeso chi i sgwrs arall efo arweinwyr, efo gweledigaethwyr dros Gymru. I ni gael gweld ac i glywed be mae yr arglwydd yn gwneud dros Gymru. Felly mae'n bleser gen i groesawu James Goodman, sydd o Sir Fôn. A dwi am gael sgwrs efo James. Mae James a fi yn mynd i gael sgwrs ynglyn â Anglesey Prayer Network, sef Rhwydwaith Weddi Môn. Felly croeso i chdi, James. Ac beth am i ni ddechrau drwy i ti just rannu rhywfaint yn fyr efo ni amdana ti, cos dwi'n dynabod ti, mae yna lot o bobl yn dynabod ti, ond sydd ti'n synnu, mae yna rhai pobl ddim yn dynabod ti. Felly, fedri di rannu efo ni am tua 2-3 munud o gefndir pwy wyt ti, os fedri di? Iawn, diolch Gwyn. Wel, yn gyntaf, of course, bod fi'n byw ar Ynys, dwi ddim yn reiddiol yn dod o'r Ynys felly, so dwi'n person dwad fel petai i'r gogledd Cymru, ond wedi bod yn byw yma ers 1991, so dipyn o amser, really. Yeah. So, o fewn 50 mlynedd nesaf fydda i'n lleol, ond basically, nathon ni ddod o'r Rhydychen yn wreiddiol, efo, wraig ar y pryd, 2 o blant, ond... Rhydychen, Cambridge? Oxford ydi o, ia, Oxford, lle o'n i'n gweithio, mi eisi goleg, mi nes i astudio cemeg yn Rhydychen, ac cyn hynna o'n i'n byw, geisi yn magu, really, yn ystod y 90au, yn Casnewydd yn y de. Ond, ar y pryd, doedd dim llawer o Gymraeg, ac bod fi'n dod o deulu efo'r cefndir Cymraeg i iaith. Nain yn dod o'r Cymoedd, Ferndale, yn wreiddiol. Mi ddysges i, mi geis i'n dysgu sut i gyfri 1, 2, 3, 4, 5 ac yn deud llafar PG yn y Gymraeg. Doedd dim llawer o Gymraeg really yn ein teulu ni. Felly nes i symud yma i weithio hefo cwmni meddygol yn Llanberis yn wreiddiol, ond ar ôl dipyn o spel i ffwrdd gweithio lawr yn Llundain eto. Geis i lond bol really o'r holl trefeilio a pob dim, so mi geis i swydd, o'n i'n ffodus iawn ac dwi'n kind of gweld o fel really ateb i weddiau pobl, ffaith bod fi wedi cael swydd, mi geis i swydd efo Cyngor Gwynedd. O'n i'n cael ein taflu i mewn i'r Pendwfn fel o'r yn enwedig efo'r iaith. Dwi'n dweud, rhaid i ti ddysgu Gymraeg ac yn rhaid bod yn rhugl o fewn 2 flynedd. So o'n i'n gweld o fel her ac nes i weddio dros y peth, of course, ac, erbyn hyn dwi'n teimlo bod fi'n weddol rhugl, dwi'n dal i fod yn dysgu. Wel, gobeithio ni ddim dangos fi fyny, pan yma, de. Felly, cos dwi'n gwybod dy fod ti'n rhugl ac bod ti'n dda iawn, a fel arfer pan ni'n cael sgwrs yn y Gymraeg ydy hi, felly diolch i ti. So, rhannu efo ni os wneud di, please, am Rhwydwaith Weddi Môn. Be di calon y rhwydwaith? Be di'r weledigaeth? Iawn, gweddio di y peth, really, yn y bod, fel disgrifiad y grŵp. It is what it says on the can. It is what it says on the can. Pobl yr Ynys at I hwnt, dim just yr Ynys, ond pobl efo calon at yr Ynys. I bywyd hi yn dod ynghyd i weddio, falle mewn grwpiau bach, ar draws yr Ynys. Wedyn, da ni'n dod ynghyd i addoli, cael fath o dysgu gan rywun, siaradwyr gwadd ac yn y blaen dros y blynyddoedd. Ond mi ddoth y peth allan, swn i'n deud, o'r grŵp ti'n cyfarwydd efo nhw, dwi'n meddwl, Crosslinks. Grŵp sydd wedi bod mewn bodolaeth ar draws, ar yr Ynys ers tro byd, really, ers beth amser. Yndi, dwi'n siŵr bod ti'n dros 20 mlynedd, ynddi? Swn i'n tybio, swn i'n deud. So mae yna, swn i'n deud bod yna grŵp o bobl, o'r grwpiau bobl ar yr Ynys, hefo'r un weledigaeth, hefo'r un calon i weld Duw yn symud ac yn gweld Duw yn torri mewn i fywyd y cymdeithas, os lici di,
nid just y capeli, yr eglwysi, ond ysgolion, llywodraeth lleol, busnesau ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac yn gweld bendith ar yr ynys ac yn gweddio dros hwnna a cyfiawn dy hefyd. So oedd y grŵp o bobl efo'r calon yna, efallai bod nhw ddim yn teimlo bod yna cartre naturiol yn eu heglwysi nhw neu yn eu capeli nhw, ond bod nhw'n aelodau ohonyn nhw. Yn aelodau o eglwysi, ti'n feddwl, ie? Ie, hollol. A mi oedd pobl yn dod ynghyd, really hefyd i annog ein gilydd hefyd, of course, mae hynny'n bwysig. Ond sy'n ni'n deud fod y grŵp really wedi cael hwb mawr trwy ymweliadau gan ddau o bobl really arwydd y cael, swn i'n deud. So un oedd, of course, Rhwydwaith Godwin o Ffald y Brenin. Yeah. Ac mi oedd Rhwy yn hannog ni fel Cristnogion ar yr ynys i fendithio pobl yn enw i'r Iesu. Mi oedd hynny'n really arwydd y cael. Yeah. Mi oedd hwnna'n fath o sort of ysbrydoliaeth i ni, i bwysio i mewn, i siarad gwir i mewn i fywydau pobl. Hyfryd. Gwir y gospel, gwir y efengil, gwir Iesu i mewn. A wedyn, of course, trwy hynna, mae'n y gyfle tydi i siarad pethau efallai yn broffwydol. Gwir proffwydol i mewn i fywydau pobl. Sydd hefyd yn arf pwerus, swn i'n deud. I gysylltu efo pobl, dim just Cristnogion, of course, pobl sydd ddim eto yn cyfarwydd efo Crist, ddim yn nabod Crist, ond mae'n y ffordd o siarad pethau gwir i mewn i bywydau pobl. Ella rhywbeth sa'n amhosib i rywun gwybod ymlaen llaw. Ar ail person... Mae gen i cwestiwn, cyn i ni fynd dim pellach. Ti di rhannu bod gwreiddiau yr grŵp yma wedi dod o crosslinks, oce? Nawn ni ddim mynd i hanes crosslinks. Dwi'n gyfarwydd efo crosslinks, ond nawn ni ddim mynd i hanes crosslinks. Ond ers faint mae'r grŵp yma rwan, sef Anglesey Prayer Network, ers faint mae hwn mewn bodolaeth? Pa bryd ddechreuodd hwn? Ac o'na ryw transition, ni'n feddwl oedd? Cwestiwn da. Mi oedd yna fath o transition o un i'r llall, ac ar un adeg mi oedd y ddau yn redeg really ochr yn ochr. Okay. So mi oedd crosslinks, y canolbwynt crosslinks oedd addoliad a dysgeidiaeth. Yeah. Felly pobl yn cael ei wahodd i siarad. Yeah. Yr Rhwydwaith Weddi, of course, addoliad a gweddio. Right, so mi oedd y ddau yn rhedeg. Mae'r ffocws di newid chydig yn dydi. Okay. Yeah. Ond dwi'n meddwl, o fewn amser, dros amser, mi ddoth yn amlwg bod y gwaith pwysica efallai oedd y gwaith gweddio ac anogaeth. Felly, ac hefyd mae'n neud yn symlach i bobl i ddallt pwy dwi'n gweld yr transition yna, sef crosslinks, gweddi a dysgeidiaeth y gair, a wedyn mae'r transition di mynd i gweddi. Mae gweddi wrth gwrs dal yn ganolog iddo fo, ond hefyd, be oedden ti dweud, gweddi a addoliad. So dwi'n gweld sut mae wedi symud dros y blynyddoedd. Felly, sorry. Mae addoliad a gweddi o'n mynd llaw yn llaw. Dwi'n meddwl mae addoli yn agor y drws i fyny i weddi o dros sefyllfeydd yr ynys ac cos dyn ni mewn rhyfel yn tydi. Dyn ni mewn rhyfel ar diwedd y dydd. Felly, y person arall oedd Dennis Wrigley o'r Maranatha Ministries. Mi oedd Dennis, diweddar Dennis Wrigley wedi pasio 10 yn ôl rwan. Right. Ond mi oedd y grŵp yn y Maranatha Ministries yn grŵp sydd yn bodoli essentially i weddio dros y Llywodraeth Prydain, mae'n gweddi mewn i sefyllfaoedd neu materion neu pynciau
megis cyfiawnder, Right. clodi, hawliau dynol ac yn y blaen. So maen nhw'n reit strategol. Right. So mi oedd nhw yn dod i ymweld â ni ac yn dwi'n cofio'r y noson lle oedd un ohonyn nhw yn dod â gair proffwydol i ni amdan essentially pwysigrwydd weddio yn y nefoedd, os lici di, o weddio dros yr ynys, a ffaith bod ni'n medru newid yr outcome, newid hanes. Da ni methu hynna weithio dydyn, ti'n bod grym gweddi, ac dwi'n siŵr bod ddim jyst y fi sy'n teimlo fel hyn, ond weithiau mae gweddi yn jyst yn medru bod yn routine, ond da ni'n jyst yn cymryd cam yn ôl, ac yn meddwl am beth ti wedi dweud rwan, bod ni'n medru newid cwrs ein bywydau ni'n hynna'n, ond cwrs, Sir Fôn, Cenedl, ti'n bod, ardal, drweddi, mae hynna'n, waw, yn bwerus. A mi oedd hi'n deud essentially fod yna ddewis yna, fod yna ddewis i weddio neu peidio o gweddio. Ac mi oedd gen i lun a mi oedd hi'n rhannu'r llun efo ni o'r adar gwyn neu adar di. Ti'n deud llun? Picture, ie? Sef proffwydol, ie? Picture proffwydol o adar. Ac oedd yn bosib newid lliw yr adar trwy ein gweddiau ni. Ac mae'n just diddorol yn di, just meddwl am y sgil effeithiau y peth. Y ffaith bod ni wedi gweld yw ar waith ar draws yr ynys. So dwi'n cofio reit yn ôl yn 2013. Oedd gan un ohonon ni weledigaeth, essentially i drefnu fath taith weddi o gwmpas yr ynys. Dwi'n siŵr bod rhai sydd yn gwylio'r stream yma yn cyfarwydd efo peth. Dwi'n cofio. O Jill fi wedi symud lawr i'r rhain sydd ddim yn nabod ni. O Jill fi'n byw yn Sir Fôn am 26 mlynedd. Ac yn allan nath ni gyfarfod ynddo. Ond dwi'n cofio ar ôl ni symud lawr i'r de 2009, dwi'n cofio darllen a clywed am, cos oedd yn beth mawr yn dweud, oedd yn beth mawr y taith weddi gwmpas yr ynys yn dweud. Dwi'n iawn yn meddwl yna nifer o eglwysi eglwysi, capeli, symudiadau o'r ochr Cymraeg i iaith, o'r ochr Saesneg hefyd. Mi oedd hynna yn really holl bwysig i ni, bod yna fath o cytun, nid ar lefel ffurfiol, ond ar lefel kind of grassroots, ar y ddaear. Perthnasol, dysa hynna'n iawn i ddweud? O'ch chi mewn perthynas ddim, A bod pawb yn dall bod y peth yn digwydd, ond bod ni ddim yn trio wneud rhywbeth crand o lefel uchel. Oedd yn wneud sens, oedd yn rhywbeth right ar y dde, rhywbeth grassroots, fel dwi'n deud yn Saesneg. Ond pwysig bod y peth ddim yn cael ei wneud really o neilltu. Ti'n gwybod, fel ynys, o hyd braich i bewydd pobl eraill yn ei wneud. Mae'n wneud sens? Na, beth i feddwl yma nawr? Dwi'n trio ddeud, bod ni ddim yn gweithredu ar ein penna yn hunan, heb cael unrhyw fath o oversight? Oversight, mantell, neu beth bynnag ydy'r gair. Bod nhw rhyw fath o... Bod chi ddim yn Lone Rangers? Na, dim yn Lone Rangers yn union, bod ni'n neud o hefo sel bendith. Lovely, Ydy'r gair sy'n ni'n dweud, efo sel bendith, grwpiau eraill. So mi oedd grwpiau Cymraeg i iaith, grwpiau Saesneg, yn rhan o'r peth. Mae hynna mor bwysig yn dydi. Beth bynnag da ni'n neud, mae rhaid i ni gael yr sel bendith yna, ac ti'n bod, bod ni ddim yn gwneud pethau, ti'n bod, just yn nerth yn hynna, ac yn... Os yw'r arglwydd yna fo, mi fydd eraill yn medru rhaid y sel bendith i ni, ac ni weld o, so dwi'n dall beth i feddwl, dwi'n dall beth i feddwl. Yn really yn sgil hynna, mi
mi oedd na gryn dipyn o gefnogaeth i'r peth, o tu hwnt i'r ynys. Right. Pobl cos rwy'n cofio siarad efo un grŵp, a dyma nhw'n dweud, mae'n y grŵp oedd yn cyfarfod yn Canolbarth Cymru, a mi oedd nhw'n dweud, well, something else that's happening, mae rhywbeth arall yn digwydd. Mae'n pwysig bod y peth yn dod, dim dod dan rhywbeth, ond bod yna gysylltiadau, ac bod yna sianeli cyfathrebu yn agored, ac yn y blaen, ac yn y blaen. And dwi'n meddwl, wel, mae yna ysgrythau tydi, Psalm 133, dwi'n meddwl, o gof, sydd yn deud, when the people dwell together in unity, the Lord commands the blessing. Dim yn cofio beth ydi yn y Gymraeg, ond mae hynny'n wir, dwi'n meddwl, lle bod yna un dod, mae yna fendith, tydi, gan Dduw. So mi oedd hynna yn rhywbeth arwydd y cael, mi oedd yn gweddio, nath ni cerdded rownd yr ynys, mae'n dipyn o daith, nath ni splitio peth mewn darnau, cyrraeddadwy, sort of 12 o'r adrannau, so sydd yn rhif arwydd y cael tydi yn y Feibl. Ac grwpiau gwahanol eglwysu oedden nhw'n dod ynghyd ar draws y enwedau i wneud y daith yna ac yn gweddio ac yn y blaen. So mi nath hwnna ddigwydd. Pa wahaniaeth os o ti'n deud nath hwnna i'r rhwydwaith yma i'r grwpiau sydd yn gweddio dros Sir Fôn? Be ddoth o hynna i'r grŵp i hun? Wel, mae'n, of course, really anodd tydi i ddeud, wel, oherwydd hyn, a mae hyn wedi digwydd. Ond yn dy feddwl di? Ond yn y meddwl i, wel, dwi'n cofio, actually, hyd yn oed yn ystod, wel, ar y pryd, yn just syth ar ôl gwneud y peth yma yn ôl yn 2013. Dwi'n cofio siarad efo pobl oedd yn ymweld ar Cargybi, right yn y top yna, y goleidi yna. Staff stack, and dwi'n cofio nhw'n dweud, waw, mae yna rhywbeth yma, mae yna rhywbeth naws ysbrydol ar ynys yma, mae'n really arbennig. Dwi'n gwybod beth ydi o. Fedra i ddim wneud yn mis ar beth ydi o, ond mae yna rhywbeth special yma. Dwi'n cofio hwnna, oedd hwnna yn dda o ran just gweld newid yr atmosffer o'r lle. Ac yn fwy ddiweddar, mi oeddwn ni wedi bod yn gweddio dros Llangefni, sydd essentially sedd llywodraeth lleol yr ynys tydi. Ac mae yna eglwys newydd sydd wedi dod i fyny, wedi springio i fyny, sef Capel y Goleidi, sydd yn difyr yn ei hun. Pobl sydd wedi plannu rhywbeth newydd, sydd yn dechrau ddenu pobl i mewn, pobl sydd ddim o gefndir Christian, neu falle bod nhw wedi cael eu magu yn y capel neu yn yr eglwys, ond wedi colli cysylltiad, pobl Cymraeg heiaeth, pobl Saesneg ac yn y blaen. Ac un peth diddorol, mae Jill wraig i yn llnau, maen nhw'n llnau rai o'r tai yn y pentre yma, ac mae ddau o'i clientiaid wedi dechrau dod i'r capel yma, sydd yn wych. Mae pobl sydd ddim efo llawer o gefndir Cristnogol, ond... Be dwi'n glywed rwan, yn gwrando na ti rwan ydi, bod da chi wedi cael gair oedd yn pwysleisio mae gweddi'n bwysig, a bod ni'n medru newid pethau drwy weddi. A mae hynna di'n haro fi, cos fel o'n i'n deud, mae'n bosib jyst weithio yn fewn i'r routine, heb wir sylweddoli, waw, mae gen i'r cyfle i newid pethau. Yn yng nghymuned, yn yng sir, yn yng nghenedl, mae gen i'r gallu newid o. So, mae hwnna'n un peth. Wedyn, mi gafoch chi'r daith gerdded na gwmpas Sir Fôn. A rwan, mae yna bethau'n digwydd yn Sir Fôn. A hyd yn oed bod ti yn dweud, wel, fedra i'n dweud yn union os di dod allan o hynna. So ni'n dweud, fwy na thebyg bod o di dod allan o hynna. Achos
gweddi, right? Taith gerdded, a dwi'n mynd dweud bod ei gyd i dod allan o hynna. Gweddi sy'n gwneud gwahaniaeth, taith gerdded, a wedyn da ni'n gweld ffrwyth o hynna efo beth sy'n rannu. So dwi'n meddwl... Yn hollol. Dwi'n meddwl eich chi gael eich calonogi efo beth sy'n digwydd. Ond mae'n anogaeth mawr, tydi, jyst gweld pethau'n digwydd. A dwi'n meddwl bod yna elfen o'r... Wel, mae'n ddau beth sy'n ni'n deud. Un peth da ni'n neud yn corfforol, os lici di. Hynny ydi paratoi'r tir, ydi. Paratoi'r tir ar gyfer hadau, y ffrwythau'r ysbrydlan, pethau i glanio ac yn dwy'n ffrwyth. Mae hynny'n bwysig. Ond yn bersonol, rhan o'n weledigaeth, y ffaith bod ni actually'n byw ar Ynys, y ffaith bod ni wedi symud o Fangor i Ynys, 12 mlynedd yn ôl, ydy fod yn barod i sefyll, berson sydd yn barod i sefyll yn y bwlch, neu sefyll ar y bont, neu pontio, neu beth bynnag ydy'r gair rhwng gwahanol gymunedau. Boed nhw'n gymunedau mwy traddodiadol, boed nhw'n gymunedau dim bach mwy, shall we say, cyfoes neu Pentecostal yn ei ffordd o addoli, neu mynegu ei hun, pobl o'r ochr Cymraeg ei iaith, pobl efallai dim bach mwy traddodiadol, pobl dywad, pobl sydd wedi dod i mewn i'r Ynys. Pobl dywad, ie. Mae'n lot ohonyn nhw, fel ni. Ond gan bod ni wedi bod yma ers tro byd rwan, ers dipyn, mae'n deimlad o berthyn, ac yn dallt, ac yn helpu. Swn i'n deud, James, ti di symud o fod yn bobl dywad yn do, i fod yn bobl sydd yn perthyn chdi a Jill, ti'n bo? Felly, da chi ddim yn bobl dywad, dim mwy. Da chi di bod yna, da chi di heiddi'ch stripes, oce? Da ni wedi glanio, da ni wedi rhoi da'n greiddiau i lawr yn y lle. Ac yn caru'r lle, da chi'n caru Cymru, da chi'n caru Sir Fôn, da chi'n caru'r bobl, da chi'n caru eglwys Iesu Grist yn Sir Fôn. A mae'n hyfryd, Mae'n y gariad o definitely, mae pendant, mae'n y gariad i'r peth, a mae'n y gariad i weld Duw yn gweithio yma. Un peth sydd yn taro fi yn aml iawn, and dwi'n rhannu y peth yn aml iawn pan dwi'n arwain addoliad, ydy ffaith bod Ynys Môn o fewn ymhlith y holl siroedd Cymru, Ynys Môn ydy'r lleia, tydi? Ohonyn nhw i gyd. Sir Fôn, di'r lleia o'r sir, reit, oce. Lleia, mae mwy o fychan o'r holl siroedd. Hefyd, os da ni'n dallt, os da ni wedi dehongli ar ystadegau'n iawn, y tlota hefyd. So mae hynna'n dlodi economaidd. Mae yna sawl reswm dros hynna. Ond, of course, wedi colli diwydiant dros y blynyddoedd. Mae cwmnïau wedi cael lawr megis Anglesey Aluminium Mons, cwmnïau cemeg yn amlwch. Mae'r pwerdi yn dechrau cael ei dadgomisiynu wylfa ac yn y blaen. So mae yna elfen o diobaith ar adegau. Ond beth sydd yn taro fi yn aml iawn ydy'r ffaith fod Duw medru defnyddio'r agwana ar gyfer mwyn i ogoniant o, tydi. Ac dyna sut mae Duw, dyna sut mae'n gweithio. Tydi o ddim yn o reidwyth yn defnyddio rai gryfa, a dwi'n teimlo ar adegau bod gan Cymru ei hun rôl i chwarae rôl pwysig yn Prydain Fawr. Hynny ydi, mae yna bethau... Mae yna bethau yn dŵad o fyma sydd yn wahanol i peth sydd yn dŵad i fewn. Da ni'n croesawu y pethau, y cyfoethogrwydd, pethau sydd yn dod i fewn o'r America, o'r Loegr, o'r Awstralia, llefydd eraill. Ond mae gen ni rhywbeth yng Nghymru i rhoid i'r byd. Sydd yn hanesyddol, sydd yn traddodiadol, ond mae Duw eisiau gwneud o eto. Dwi'n convinced o'r peth. A hefyd dwi'n teimlo'r un fath efo Ynys Môn. Mae Ynys Môn ymhlith y lleia yng Nghymru, a wana, y clota, ond mae yna cyfoethog,
Mae'n cyfoethog sort of ysbrydol yma, mae'n pethau da yma, Môn Mam Cymru, tydi, Môn Mam Cymru, Gwlad y Medra. Mae'n lot o bethau yn ei enw, hyd yn oed yn enw Ynys Môn. Dwi'n clywed beth i ddeud. Mae'n ymffrostio, gobeithio bod fi ddim yn ymffrostio gormod dros y peth, ond dwi'n teimlo bod gan ddiw... Os wyt ti'n siarad efo'r boi iawn, cos ti'n ni'n byw yna. Dwi'n gwybod bod fi'n wedi cael chwarae o pregethu at y cwrdd. Wel, ie. Ond na, dwi'n clywed beth i ddeud, ti'n bod, efo Sir Fôn yn fod y lleia, a dwi wedi gweld Sir Fôn fel un o'r llefydd clota yng Nghymru. Mae hynna yn surprise i fi. Ond dwi'n gweld beth i ddeud, yn 1 Corinthiaid, diwedd 1 Corinthiaid, y bennod gyntaf, dwi'n meddwl mae'n deud, God uses the weak things of the world to shame the wise. Felly, mi fydden ni ddefnyddio hynna yn edrych ar yn hynna'n, bod mae gynno fo ddefnydd i ni fel person, bob un yna ni, achos da ni'n wan, cyn i ni ddod at Crist, da ni wan, ond wedyn da ni'n cael yn cryfhau. Ond beth ti'n di ddod pnawn yma ydy, bod beth chi'n gweld y darlun yna yn Sir Fôn hefyd, bod fel ynys, fel sir, mae Duw yn edrych ar yr ynys yn meddwl, I can use the weak things of the world, or I can use what looks the weakest, beth sy'n weld y fwyaf gwan yng Nghymru, fedra i ddefnyddio hynna i... dwi'n licio hynna. Tro gyntaf i glywed hynna, ond dwi'n licio fo. Mae o'n bwerus. Obviously, efo pob dim, da ni'n gorfod profi pob dim, da ni'n gorfod cydbwyso pob dim, ond mae'n just taro fi yn aml iawn, ac dwi'n cofio spel yn ôl pan o'n i'n gweithio yn y brifysgol, roedd yn y brosiect neu, dwi'n ddim, sa'ch chi'n disgrifio fo, ynys ynni, oherwydd y ffaith bod mae'n hanes cynhyrchu ynni ar ynys tydi trwy Pwerdi yn mwy ddiweddar gwynt a tonnau a pob dim. So eto mae'n picture i mi, mae'n ddarllen o'r rhywbeth pwerus, ond sydd eto yn guddiedig, sydd dan fath o geiad ar hyn o bryd. Ond mae fel Duw, mae Duw fel na tydi, dyna sut mae Duw yn defnyddio'r hynny sydd yn edrych, y rhai hynny sydd yn edrych yn wan, yn bersonol, ond dwi'n credu hefyd yn dipyn bach mwy corfforaethol, os mae hynny ydy'r gair, a lefel uwch. So dwi'n yn crediniol, dwi'n credu fod yn mynd i wneud rhywbeth a fod yn mynd i ddod. A mae yna lot o pictures sydd wedi ein hannog ni i fynd lawr y lon yna, i weddio i mewn i'r peth, enghraifft bywa ac saethau yn ymestyn o'r Penmon reit uchel i Caergybi a Thiwnt, ar draws y môr i Iwerddon ac yn y blaen. I'r rheini sydd ddim yn gyfarwydd efo Ynys Môn, mae Penmon un pen, a wedyn yn y gongol eraill mae Caergybi. Felly beth ti'n dweud ydy y darlun yma o bwa saeth, a'r saeth wedi mynd o Penmon un gongol i Caergybi. Cant. Sorry, i just cymryd bod pobl yn gwybod deo'r iaith y lle. Ond mae pethau eraill yn digwydd sydd yn really, really gyffrous. Mae yna pethau yn digwydd, mi oedd yn y sesiwn wedi drefnu gan Capel Cildwn, diwrnod y blaen, Cristnogion yn gymdeithasu, dod ynghyd efo'i gilydd, just i dreulio amser hefo'n gilydd. Cristnogion ar yr ynys, gwahanol enwada. Ar yr ynys, A rai sydd ddim yn byw ar ynys, ond just efo cysylltiad, ella bod nhw'n byw yna, ella bod nhw'n addoli rhywle arall, ond, just pobl hefo calon, y pobl sydd yn Cristnogion. Nathon ni ddod ynghyd yn yr Parc Gwyddoniaeth yn Gaerwen. Oedd yn really diddorol, cos mae lot o Cristnogion yn cyfarfod yna i gael paneidia, cael pryd o fwyd, just i gymdeithasu beth bynnag. Mi oedd yn neis just cael y cyfle i really ddangos i'r staff yna hefyd. Bod yna Cristnogion, bod yna pobl sydd yn credu
arynus, pobl o pobl oedran, dim just pobl, pobl hen. Pobl hen o hun, fel ni, a fi. Ei, aros, step too far. Fel fi. Ti'n mwy na fi. Ond, mi oedd just lovely cael pobl o'r, fel o'n dweud, gwahanol cefndiroedd ac yn siarad, ac yn dod i nabod ein gilydd, ac yn y blaen. A just gwneud cysylltiadau. So mae'r gelyn yn trio sort of gwahaniaethu ni, mae'n trio rhoi, mae'n deud wrth ni, mae diafol yn deud, da chi ar eich ben eich hun, does dim gobaith, paid y siarad, does dim pwynt gwneud unrhyw beth, paid y dechrau unrhyw beth, cos wastraff llwyr ydi o. Dyna neges negyddol, tydi, da ni'n cael dro i dro, and da ni'n gwybod o le mae peth yn dŵad. Ond, mae'n pwysig bod ni'n kind of dinistrio hynna, cael gwared o hwnna ac yn dod ac yn cyfarfod ac yn cymdeithasu. Lyfli, hyfryd. Ac hefyd y dystiolaeth na i'r staff bod, mae yna beth gwahanol yma bobl yma, a mae yna Cristnogion, a mae nhw'n credu, a mae nhw'n, so mae hynna'n gret. Gwranda, da ni am dechrau dod y pethau at ei gilydd i ddod i orffan, ond just, beth sydd wedi bod yn mynd drwy meddwl i, da ni'n nabod yn gilydd o anes dros 20 mlynedd, fel yn ei dweud, 25 mlynedd ella, ac da ni'n ffrindiau, mae'n teuluodd ni'n ffrindiau. Dwi'n gweld pam mae hwn, dwi'n dynabod di, a dwi'n gweld pam wyt ti wedi cael ddenu i Rhwydwaith Weddi Môn, achos mae gen ti, wrth gwrs mae gen ti galon i addoli, a ti'n arwain addoliad, ti'n mynd i canu, ti'n mynd i chwarae gitar, keyboards, wel, da chi gyd fel teulu, dwi'n meddwl, mae gennych chi mor ddawnus fel teulu. Syndod bod chi ddim wedi dechrau grŵp, actually, okay? Ond... well, Yeah, so... So, ti'n gerddorol, okay? Ond hefyd, mae gen ti edge broffwydol. Dwi'n gwybod bod ti a Jill hefyd, dyw rai. Mae gennych chi edge broffwydol. A dwi'n gweld pam so ti yn cael ddenu i hwn, cos yna di, swn i'n dweud, dwi'n iawn yn dweud Rhwydwaith Weddi Môn bod addoliad yn y galon o, right? yn ganolog, a wedyn gweddi ac eto mae eisiau bod yn ofalus ar yr ochr broffwydol, bod o'n gair gan Dduw, a mae eisiau testio bethau, ond dwi'n gweld, James, pam wyt ti mor, efo gymaint o galon i hwn. So, gad i fi ddweud y pethau i ddechrau cloi pethau i fyny rwan. So, sut fydrith pobl sydd yn gwrando ar hwn, sydd yn gwachio hwn, sut fydrwn nhw illa cysylltu efo chi, neu ydy o'n agored i bobl, dwi'n meddwl bod chdi wedi sôn, ydy o'n agored i bobl sydd ddim yn byw ar yr ynys? Yndithad. Mae hyn yn bwysig, cos actually da ni'n gweld ein hun fel rhan o rhwydweithiau ehangach. So mae yna grwpiau bobl, mae yna unigolion sydd yn byw ar y mainland, lawr o'r arfordir, Cwmwy, Bethgelert, sydd hefyd yn gwneud pethau tebyg. A so mae yna linciau. Da ni'n gweld ein hun fel cogs mewn olwyn o olwynion. Cysylltu, so absolutely, ar bob cyfri. So mae yna le i bawb ar ynys, ond na, of course, mae yna le i unrhyw un sydd â calon dros y lle, sydd yn teimlo bod nhw'n cael ei ddenu i weddi o dros y lle, of course. A mae yna tudalen Facebook, sorry, mae'n drwy gynnu, mae yna tudalen neu grŵp, dwi'n yn siŵr beth ydy o i ddeud y gwir. Anglesey Prayer Network, Rhwydwaith Weddi Môn, mae'n posib ffeindio fo, mae'n gyhoeddus, mae'n agored, a hefyd mae gennym ni e-bost, dwi'n cofio beth ydy o, ond falle bod yn y le, jyst roed o. Be na i reid yn yr description lawr yma, na i reid Facebook, cyfeiriad Facebook, Rhwydwaith Weddi Môn, fel bod pobl yn medru cysylltu os dyn nhw eisiau. A dwi'n siŵr fydd na e-bost, os dyn nhw'n mynd
i'r dudalen Facebook, mi fydd yna e-bost i gysylltu yna, dwi'n siŵr yn bydd? Bydd, dwi'n siŵr. Dim yn cofio, dweud i gwe, ond, of course, mae'n bosib cysylltu trwy hynna, trwy neges neu trwy e-bost. Ond na i reid yr e-bost hefyd i lawr yn yr disgrifiad. Diolch galon. Diolch o galon. Felly, gwrando James, mae wedi bod yn hyfryd treulio amser yn sgwrsio ac yn clywed ac yn... Wel, dwi wedi cael yn annog. Dwi wedi cael yn annog o glywed beth ti fo'n rhannu. A yr un peth sydd wedi'n haro fi ydy... Dwi'n gwybod bod gweddi yn gweithio. Dwi'n gwybod bod Duw yn ateb gweddi. Okay? Ond mae wedi'n haro fi yn ffres eto wrth siarad efo chdi. Bod ni medru... Bod Duw wedi reid yr rhodd i ni i fedru newid cwrs. Dim jyst yn bywyd ni'n hynna'n, ond cymdeithas a cenedl a... Mae hynna di'n haro fi, ti'n bo? Felly, diolch i chdi am ddod o hynna i fyny. Ac, diolch yn fawr iawn i chdi am roed yr amser. Gyn ti rhywbeth ti eisiau dweud i gloi? Na croeso. Wedi bod yn bleser mawr rhannu efo ti, Gwyn. Fel ti wedi dweud, da ni'n nabod ein gilydd ers tro rwan. Ac mae lot o'r stwff sydd wedi digwydd yn y mywyd i, really, fedra i rhoi y dots llinell yn ôl i'n perthynas ni hefyd. Achos dwi'n cofio ni'n sefyll yng Nghyddeilan Bangor. Dyna oedd y tro cyntaf i ni gyfarfod, a mi oedd y gwasanaeth yna yn ymwneud ar iachau rhwng yr ochr Gymraeg ar y Saesneg, os dwi'n cofio'n iawn, ac cymodiad i'r gael, dwi'n meddwl, reconciliation, Ac dwi'n cofio just, oedd yn rhywbeth mor special, mor dlws, just bod efo chdi, ac yn just teimlo bod y ffiniau rwystra beth bynnag ydyn nhw, yn dod i lawr. Mi oedd hynna yn really arwydd o cael yn y mywyd i. Ac oedd, mae lot o bethau wedi dod yn sgil hynna yn ein teulu ni, mynd i llefydd fel New Cymru, ac yn cael gymaint o fendith trwy hynna, a hyd yn oed just y ffaith bod Duw wedi rhoi ar yn sgwydda fath o fantell addoliad proffwydol. A dwi dal i fod yn dysgu trwy hynna. So mae lot o bethau yn really yn hannu yn ôl, yn mynd yn ôl i y perthynas yna sydd rhwng ni. Diolch i chdi. A hefyd, Jill fi rwan. Jill a fi a Jill chdi. Fel, da ni wedi tyfu efo'n gilydd a da ni wedi cael gymaint o fendith. Dal i cael fendith o fod mewn perthynas efo chi, a fod yn ffrindiau efo chi, a just yn annog yn gilydd drwy siwrna. Felly, da ni'n diolch i chi hefyd. Okay? Ond da ni ddim rhy sentimental o'n, James? Na. Dim o gwbl. Da ni'n gwybod, da ni'n gwerthfawrogi. Felly, gwrando, diolch yn fawr iawn i ti. Ac ella, ti'n bod yn yr misodd, blynyddoedd nesaf, lle fyddai'n cael chdi nôl mae'n cael chdi nôl ac yn ei sgwrs unai am hyn, neu ella rhywbeth arall. Mae Duw yn neud, ti'n bod, yn yr ynys. Felly, peidiwch â symud, cos dwi eisiau clywed mwy am Ynys Môn, Iawn. Wel, diolch i chdi am y cyfle eto, ac dwi'n edrych ymlaen. Diolch i chdi, James. Pob bendydd. Pob bendydd. Hwyl.